Nuaeng sahat ma hita tu minggu na nigoaranna Minggu Lent manang Prapaskah. Sarupa ma i manomunomu Natal, opat minggu ma warna altar ni gerejanta warna ungu. Warna ungu adalah warna pertobatan, panggilan kepada pertobatan. Jala opat minggu nang manomunomu Paskah, tong ma warna ungu muse tutup altar ni gerejanta. Karena sama seperti kita melaksanakan Advent, masa perenungan, panggilan kepada pertobatan, Minggu Prapaskah juga adalah panggilan kepada pertobatan. I do lapatan ni warna ungu di gedung gerejanta on. Jala hubereng angka inanta pe adong do piga-piga na mamarateatehon warna manang kalender gerejawi, dipangke do bajuna warna ungu. Asa ba unang ma nian holan warna, alai tu maknana i ma ate, bahwa warna ungu mengingatkan kita, memento mori. Ingatlah, tidak selamanya kita ada di dunia ini, dan kita tidak pernah tahu kapan kita akan dipanggil, maka hidup adalah kesempatan. Molo lagu i mandokkon hidup adalah kesempatan untuk jadi berkat, tapi kalau Alkitab mengatakan pertama-tama kesempatan hidup diberikan kepada kita, bukan pertama-tama untuk jadi berkat sama orang lain, tapi pertama-tama untuk mengubah perilaku kita. Aha ma lapatanna sai gabe tapasupasu hita tu jolma, hape ndang adong hamubaon ni roha di bagasan dirinta be. Maka jangan bosan mendengarkan seruan pertobatan. Karena memang itulah berkat Tuhan yang paling besar. Kita masih diberikan kesempatan untuk bertobat. Karena tadi pagi banyak orang yang sudah tidak bangun lagi dan mereka sudah tidak punya waktu lagi untuk mengubah perilakunya. Hata ni Debata na gabe ojahan di hita. Paborhathon hita mandalani opat minggu Prapaskah, minggu perenungan penderitaan Tuhan Yesus, minggu pertobatan. Tarsurat di Evangelium Johannes bindu 3, mamungka sian ayat 1 sahat tu ayat 17. Songon on ma didok. Asa adong ma sahalak sian angka Parise, sintua ni Jahudi na margoar Nikodemus, na ro borngin-borngin manopot ibana, jadi didok ma mandok ibana: Gurunami, huboto hami do ho guru na ro sian Debata. Ai ndang tarpatupa agia ise tanda songon na binahenmi, ia so Debata donganna. Dung i ninna Jesus ma mangalusi ibana: Tutu situtu do na hudok on tu ho, ia so tubu jolma sian ginjang, ndang tarbahensa marnida harajaon ni Debata. Dung i ninna si Nikodemus ma mandok ibana: Songon dia ma tarbahen tubu muse halak ia naung matua? Tung haulahansa ma mamasuhi siubeon ni inana asa tubu? Jadi dialusi Jesus ma: Tutu situtu do na hudok on di ho, anggo so tubu jolma sian aek dohot sian Tondi, ndang habongotansa harajaon ni Debata. Daging do na tubu sian daging, tondi do na tubu sian tondi. Unang ma longang roham, ala hudok tu ho ingkon tubu hamu sian ginjang. Na mangullus do alogo dompak lomo ni rohana, dibege ho do parngongosna, alai ndang diboto ho haborhatanna manang hasahatanna. Laos songon i do ganup naung tubu sian Tondi. Dung i ninna si Nikodemus ma mangalusi ibana: Songon dia ma tarpajadi i? Jadi ninna Jesus ma mangalusi ibana: Ho, guru ni bangso Israel, ndang diboto ho i? Tutu situtu do na hudok on di ho. Huhatahon hami do na huboto hami, jala huhatindangkon hami do naung huida hami, gabe ndang dijangkon hamu na huhatindangkon hami. Gari angka na di tano on huhatahon tu hamu, ndang porsea hamu. Tung porsea ma hamu, molo huhatahon tu hamu angka na di banua ginjang? Ndang adong na manaek tu banua ginjang, ia so naung tuat sian banua ginjang i. I ma Anak ni jolma i na di banua ginjang i hian. Jadi songon naung pinatimbo ni si Musa ulok i di halongonan, songon i naeng patimboon Anak ni jolma i. Asa dapotan hangoluan na salelenglelengna ganup na porsea di Ibana. Ai songon on do holong ni roha ni Debata di portibi on. Pola do Anakna na sasada i dilehon, asa unang mago ganup na porsea di Ibana, asa hangoluan na saleleng ni lelengna di Ibana. Ai ndang na disuru Debata Anakna i tu portibi on asa uhumanna, naeng paluaonna portibi on tahe umbahen na disuru. I do sahatna. Ganjang ate turpuk i, amang inang, alani ndang tarbahen patorangkon ayat per ayat, atik pe nian ringkot do i saluhutna. Alai intina ma hupasahat hami marhite jamita sadari on. Na parjolo, songon naung hupaandar hami nangkin di patujolo ni jamita, Minggu, kita memasuki Minggu Lent, Minggu Prapaskah, Minggu panggilan kepada pertobatan. Alai sai adong do halak Kristen na mandokkon, maos bertobat, maos disuruh bertobat. Ai sian mulai dakdanak sahat tu na matua torus disuruh bertobat. Ai so adong hubaen dosa na balga. Ndang hea au mambunu, so hea au mangarampok. Paling do dosa-dosa na gelleng i do hubaen. Ba, tipis-tipis ma inna, ate. Masa disuruh bertobat, bertobat terus, bertobat terus inna. Alai i do, amang inang, tergantung dari sisi mana kita melihat. Berbahagia kalau masih ada seruan bertobat. Karena apa? Karena itu anugerah Tuhan yang sangat besar. Berbahagia kalau masih ada kesempatan untuk bertobat. Adong do jolma na mandokkon songon on. Ai songon na di lambung ni Tuhan Jesus i ma. Molo nga hera naung jonok, ba, nijou ma annon pandita laho marula na badia. Nijou ma annon. Ai pandita i pe las do rohana. Ai do. Alana adong. I ma. Jadi naeng mate i ma annon. Ai, i ma kan. I do. Jala adong do deba na mandokkon songon on. Be, na tabuan ate. Parjahat na di lambung Tuhan Jesus i, selama hidupnya dia melakukan kejahatan, baru naeng mate ma, baru pe, ale Tuhan, ingot ma au molo dung bongot ho di harajaonmi. Berarti pas ma motto i ate. Muda foya-foya, tua kaya raya, mati masuk surga, inna. Di mana ma sude i ate? I do. Iya. Manang adong do deba na mandokkon, oh, enak orang Niniwe itu. Sudah melakukan dosa dan sudah mau dihukum Tuhan. Tapi tiba-tiba Yunus datang dan melakukan bertobat. Dan mereka bertobat. Ndak jadi Tuhan hukum, inna. Hudok ma jo tu hita, amang inang, toho do pandohan i? Toho do tabo? Manang, aha ma jo istilahna? Toho do tabo na di lambung ni Tuhan Jesus i? Parjahat i? Eh, tunggu dulu. Jangan buru-buru bilang dia enak. Ndang soal, ndang jolo tarsilak hita da. Alai na naeng hudokkon songon on, naeng mate ma annon, baru pe martobat. Ai do tabona, ai parholong do Tuhan i ninna. Toho do boi songon i? Tunggu dulu, amang inang, jangan memandang itu gampang. Ya, jangan memandang itu gampang. Karena apa? Karena sama juga perlakuan Tuhan kepada penjahat itu, perlakuan Tuhan kepada orang Niniwe itu, sama juga perlakuannya kepada kita sekarang ini. Kapan pun kita bertobat, kita akan diampuni. Ai i do mambaen si Junus, ndang olo laho. Ai sala do jamita ni guru sikola minggu i ate. Molo isungkun boasa ndang olo si Junus disuru Debata tu Ninive, aha do alusna, aha do tahe didokkon guru sikola minggu tu hita tingki sikola minggu hita? Ala mabiar tu halak Ninive. Padahal tidak, bacalah Yunus 1. Di situ Yunus mengatakan, huboto do Ho parholong roha Tuhan. Ai molo laho annon ahu tu Ninive, hudokkon ma annon barita hamubaon ni roha, muba ma roha ni halak i, tor sesaonmu do dosana, hape nga songon i jahatna. I do mambaen ibana ndang olo tu Ninive, bukan soal takut. Karena dia tahu Tuhan itu pemaaf, pengampun. Terlalu enak mereka. Begitu bertobat, langsung diampuni. Husungkun ma jo tu hamu amang inang. Toho do enak halak Ninive? Ya enak memang, tapi kita juga diperlakukan Tuhan sama. Sejak kapan standar Tuhan berbeda? Kita pun, 1 Yohanes 1 ayat 8 mengatakan, jika engkau mengatakan engkau tidak berdosa, engkau adalah pendusta dan kebenaran tidak ada padamu. Baru ayat 9-na didokkon, tapi jika engkau mengaku segala dosamu, Dia adalah setia dan adil, Dia juga akan mengampuni dosamu saat itu juga. Jadi sama perlakuannya kepada orang Niniwe, kepada penjahat yang di sisi Tuhan Yesus, dan kepada kita juga. Tapi pertanyaannya, kenapa kita tidak bertobat? Kenapa orang Niniwe bertobat? Kenapa penjahat itu bertobat? Kenapa kita tidak bertobat? Jadi jangan buru-buru bilang orang Niniwe terlalu enak. Kita pun enak. Jangan bilang orang Niniwe terlalu gampang. Kita pun gampang. Tapi orang Niniwe ketika ada seruan pertobatan, mereka mau bertobat. Kenapa kita tidak? Penjahat yang di sebelah kiri Tuhan Yesus, dia ketika ada kesempatan meminta ampun, dia meminta ampun. Kenapa kita tidak? Tanda na tabo halak i, taulahon ma tong songon na binahenna i. Tapi kita tidak, banyak orang belum mau bertobat. Kenapa orang belum mau bertobat? Ada beberapa alasan. Yang pertama, aha ma hira-hira amang inang, hamu ma jo husungkun. Boasa dok be ndang olo jolma bertobat? Ah, i ma. Alai alasan na paduahon ma i. Alasan na parjolo, karena dia merasa dia nggak melakukan dosa besar. Dia hanya melakukan dosa tipis-tipis. Iya. Sehingga tidak ada yang perlu untuk bertobat. Ai holan aha i pe ari Minggu i, hasesaan ni dosa, nga sae i. Padahal yang menentukan besar atau kecil bukan kita, Tuhan. Yang menentukan dosa besar atau kecil itu bukan kita, Tuhan. Jala molo tajaha on Hesekiel 31, ketika orang melakukan perbuatan baik selama hidupnya, tiba-tiba dia melakukan perbuatan jahat, dan ketika dia melakukan perbuatan jahat, dia meninggal. Perbuatan jahatnya itulah yang dilihat, bukan perbuatan baiknya. Karena itu jangan mengatakan dosa kecil do Tuhan ate, kecil. Gabe hita na manontuhon i gelleng manang daong. Na paduahon, kenapa orang susah bertobat? Karena dia itu tadi, na didokkon ni halak amang i ate, tabo do na margabus i ninna. Nyaman, orang nyaman dengan dosanya. Tapi saya mau cerita amang inang tentang kebiasaan orang Eskimo. Bagaimana cara mereka menangkap serigala atau binatang buas? Mereka menangkap serigala dengan memancing dia dengan cara mereka membekukan darah. Darah itu dibekukan. Tapi sebelum darah itu dibekukan, ketika masih cair, dipamasuk ma piso tu mudar i. Jadi beku ma mudar i, mardongan piso di bagas. Piso na gelleng yang sangat tajam. Santabi didilati serigala i ma mudar i. Toho do antong, eh? Jala ala mandilati es do imana, gabe sedikit kebas ma dilana i, baru ndang sadar imana nga didilati, tardilatna ma aha? Piso i. Alai tabo nama dihilala imana, ndang hansit be. Maneteki ma mudarna i otik-otik, otik-otik, didilati torus, sampe nga balga bugangna i, ndang sadar imana, laho imana nenget-nenget las mate ma imana. Maka begitulah orang melakukan dosa. Dia nikmat dengan dosa itu, tanpa sadar dosa itu sudah membuat dia semakin jauh. I do umbahen na digombarhon do dosa i aha amang inang molo di Psalmen, gambol isop. Itanda hamu do gambol isop? Lumpur hidup. Begitu kita masuk, kita nggak bisa keluar. Semakin kita berusaha keluar, semakin kita masuk ke dalam. Itulah jahatnya dosa. Alani unang gait hamu amang, i dosa na gelleng i, tabo do na margabus i. Alai na di gabusanmi, ndang imana korban, ho do korban molo secara teologia, ai lam dao ma ho masuk tu bagasan. Inanta i na ginabusanmi, amang. Manang ise pe taho i ate, amang i ate. Dia baik-baik saja. Kita merasa dia korban, nga hugabusi ho kan, mate ho. Alai di bagasan rohana, huboto do digabusi ho au. Dosam do na tamba da, ndang dosangku. Itu yang kedua yang membuat orang susah bertobat. Karena nikmat memang, tapi dalam kenikmatan itulah kehancurannya juga. Jala na patoluhon, kenapa orang susah bertobat, amang inang? Hah? Hamu ma jo mangalusi, ala ni aha? Karena tidak langsung dihukum Tuhan, i ma. Molo na jolo halak Israel, holan berdosa, tor aha do? Tor ro do panguhupion. Sonari, ipasombu Tuhan i do hita untuk membuat pilihan kita sendiri. Tuhan memberikan kita kehendak bebas, free will. Lomom, inna tu hita, lomom ma, pillit ma. Makana adong di 5 Musa 30 i hata, pillit ma hangoluan i, sai pillit ma na dumenggan i, asa mangolu ho muse, dohot tu pinomparmu sogot, asa martua ho muse, dohot pinomparmu sogot. Pilih, Tuhan kasih kita pilihan. Dia tidak langsung mengintervensi kita dengan hukuman. Banyak kita yang menikmati itu dan bersyukur tidak jadi zaman Perjanjian Lama. Tapi sebenarnya di situ jugalah kehancuran kita ketika kita tidak langsung dihukum. Coba jo, amang inang, holan margabus hamu tor ro sahit. Molo gabusna nian flu, hu, cu, inna. Holan manangko hamu tor ro aha? Tor isenggol mobil, pung, inna. Wah, pasti do langsung bertobat, bertobat ma Tuhan, bertobat. Tapi Tuhan tidak memberikan itu. Karena apa? Nanti kita lihat apa arti lahir baru. Tuhan nggak mau kita berubah hanya karena dari luar, karena hukuman. Itu tidak mengenakkan di hati Tuhan. Tuhan mau kita berubah karena apa? Karena kesadaran dari dalam. Jangan karena hukuman. Alani i, amang inang, mauliate ma tadokkon tu Tuhan i. Molo pe sian mulai sikola minggu, bertobat, bertobat, bertobat. Jangan bosan mendengar itu. Jala berbahagialah, bersyukurlah, karena tidak semua orang lagi mendapatkan kesempatan untuk berubah. Alani i masuk ma hita, antong molo bertobat, aha do bertobat, amang? Nangkin di jamitanta on didokkon ro ma sahalak halak Parisi tu Tuhan Jesus. I do kan? Adong do na menarik di hamu, amang inang, ayat 1 i, ro ma sahalak Parisi, pemimpin orang Yahudi kepada Tuhan Yesus. Guru nami, adong do na menarik di hamu disi? Molo di au adong do na menarik, bah, aha ma i? Ai gengsi do daba guru manungkun tu guru. I do kan? Gengsi do. Biasana molo guru, hudok ma jo misalna dokter. Molo nga marubat i sudah dokter, baru tadokkon ma tu dokter i, "Dokter, saya mau pergi ke dokter yang lain lah, mau cari second opinion." Aha do didokkon dokter i? "Eh, second opinion tu dokter lain? Kau nggak percaya sama saya?" Inna kan? Adong do gengsi daba. Ate. I do, apalagi halak Parisi. Na so goar rohana tu Tuhan Jesus. Karena apa? Tuhan Yesus kalau berkhotbah, banyak orang mendengarkan dia, sehingga merasa kehilangan penggemar ma halak Parisi on. Sehingga gengsi do halak Parisi manungkun tu Tuhan Jesus. Alai si Nikodemus berbeda. Baru hami pandita pe adong do songon i ate. Eh? Adong do? Godang? Ah, unang jo tor godang. Eh? Holan adong kelebihan i donganna pandita na asing. Unang undang i. Tor inna do. Ate. Iya, susah kita bisa mengakui kelebihan orang. Tapi Nikodemus di sini, ya, dia orang Farisi, tapi dia tidak segan-segan untuk datang dan bertanya. Jala na manungkun i pe imana mardongan pujian do, guru nami. Ai ndang adong sada pe jolma na mambahen tanda na binahenmi molo so sian banua ginjang, inna. Wah, luar biasa. Baru idokkon imana ma, patorang ma jo tu ahu, songon dia do boi on mamereng banua ginjang i, harajaon ni Debata i ninna. Aha ma idokkon Tuhan Jesus nangkin? Ndang tarbaen ni jolma marnida harajaon ni Debata molo so jolo mangulahi tubu. Lahir baru, i ma. I ma nangkin amang inang. Ndang pola hupatorang on, annon molo hupatorang ganjang ndang mulak hita. Alai intina ma hudokkon. Panggilan pertobatan itu adalah lahir baru. Ro ma si Nikodemus, bah, mangulahi tubu, ai nga matua au. Boi do na matua gabe metmet muse mulak tu bortian dainang, ai nga mate omakku, inna. Aha ma idokkon Tuhan Jesus? Bah, sahalak guru ho ndang iboto ho lapatanna, inna ate. Hah? Ai ma kan hebat ni si Nikodemus, dia nggak takut dibilang bodoh, dia bertanya. Adong do jolma sonari mabiar idokkon moto, gabe ndang olo manungkun? Godang. Aha hamu mangalusi? Tor godang do inna. Ai ma ate. Jangan takut bertanya. Walaupun kesannya kita terkesan bodoh, jangan takut bertanya. Dan Tuhan Yesus mengatakan, guru ho ndang iboto ho halani lahir baru. Alai unang sala hita amang inang da, naung piga-piga hali do tabege taringot tu lahir baru, gabe taboto istilah lahir baru. Tingki jaman ni si Nikodemus, ndang dope istilah lahir baru. Dung sonari do adong istilah lahir baru. Alani i ma, pertobatan diidentikkan dengan lahir baru. Sekarang masuk ma hita tu intina. Aha ma lahir baru? Husungkun ma jo tu hamu amang inang, aha do lahir baru? Maol, contoh ma jo, aha ma contoh lahir baru? Bang bahasa ni HKBP on, i do kan? Molo adong idokkon lahir baru inna? Pantang so jago i, lahir baru, lahir baru, inna kan? Aha ma lahir baru biasana? Biasanya ini tampak-tampak permukaan, ya kan? Yang tadinya merokok jadi, antar i ma lahir baru on ate. Baru aha muse? Na so hea marminggu gabe marminggu, antar i ma. Ih, na boha i, tompu i, nga lahir baru inna. Baru adong muse do jomna on. Ari Minggu, jam 1, tompu di tingki madabu imana di kamar mandi. Tompu martangiang imana, Tuhan Jesus tolong au. Hera ibereng imana ma sondang sian banua ginjang. Gabe boi ma, mulai sian i lahir baru ma. Antar i do biasana pangantusionna kan. Baru sian na so mangallang B2 gabe, sian, tarbalik. Sian na mangallang B2 gabe. Nga lahir baru amang. Sian na mangallang B2 gabe B1 inna. Ya, itulah yang biasanya dimaknai orang lahir baru. Alai toho do i amang, i do arti ni lahir baru? Tidak, tidak sedangkal itu. Lahir baru, pertobatan bukan soal apa yang tampak di luar. Ai boi do jolma sian marisap gabe ndang marisap, ndang alani lahir baru. Alani aha? Ai ma. Na paduahon alani aha? Nga arga sigaret. Gabe perokok kelas dua ma imana ate. Ya, nggak punya rokok tapi punya mancis. I do. Boi do jolma na so hea marminggu gabe marminggu, ndang lahir baru? Boi. Alani aha imana marminggu? Eh? Ah, macam ma i ate. Ala naeng ro helana pandita. Gabe marminggu imana. Ai ma, Pak, udah ada kawan-kawanku, calon pendeta inna. Ro ma inanta i, ndang maila ho, naeng pandita helam, ndang hea marminggu inna. Ai marminggu ma imana. Alai selama na marminggu i, ndang adong dibege hata ni Debata nanggo apala saotik. I do kan? Jadi jangan tertipu oleh perubahan di luar. Antong aha do tanda lahir baru? On ma amang inang nangkin jamita di Jeremia i, judulna Padan na Imbaru. Perjanjian baru bisa dimunculkan ayat 31. Ida ma, na ro do angka ari sogot ninna Jahowa, pungkaonku ma padan na imbaru tu pinompar ni si Israel dohot pinompar ni si Juda, padan na imbaru. Husungkun ma jo tu hamu amang inang. Sonari hita di padan na robi manang padan na imbaru? Sallai. Sonari hita padan na robi apa padan na imbaru? Kita sekarang perjanjian baru apa perjanjian lama? Aha alasanna? Na mandokkon kita sonari perjanjian baru, tunjuk tangan. Hah? Kehadiran Tuhan? Iya. Iya. Sorry to say. Saya mau mengatakan, itulah pemahaman yang salah tentang Perjanjian Baru. Karena apa? Ndang, unang jo, unang jo, unang jo. Songon fideikomisi ndang pola masalah ate didokkon. Bah, ndang iboto ho ina, ndang pola masalah ate. Perjanjian Baru bukan soal masa, amang inang. Banyak orang memaknai Perjanjian Baru itu soal masa. Jadi Perjanjian Lama masa sebelum Tuhan Yesus dan Perjanjian Baru masa setelah Tuhan Yesus. Jadi ala masa setelah Tuhan Yesus, hita tadokkon ma hita sonari Perjanjian Baru, padahal bukan soal masa. Perjanjian Baru adalah soal cara beragama. Cara beragama do. Jadi ada orang hidup dalam Perjanjian Baru masanya sekarang, tapi cara beragamanya masih Perjanjian Lama. Ada orang yang hidup di masa Perjanjian Lama sebelum Tuhan Yesus, tapi cara beragama sudah Perjanjian Baru. Makanya lahir baru ini adalah, kalau tahubunghon tu epistel i, cara beragama do. Ndang soal jadi dari merokok jadi tidak merokok, bukan itu. Tapi ini soal cara beragama. Lahir baru itu soal cara beragama. Dari cara beragama Perjanjian Lama menjadi cara beragama Perjanjian Baru. Antong songon dia do cara beragama Perjanjian Baru, on ma amang inang. Coba dimunculkan ayat 33. Ai on do padan sibahenonku tu pinompar ni Israel, ninna Jahowa. Lehononku ma patikku tu bagasan ateate nasida, jala surathononku do i tu bagasan roha nasida. On ma inti ni Perjanjian Baru. Firman Tuhan ada di dalam, bukan di luar. Alai yakin au ndang boi dope dapotmuna artina. Alani hubaen ma ilustrasi. Adong ma, nga hea hujamitahon on, hujamitahon ma sian lae da. Adong do rohamu naung lupa? Adong ma lima halak dakdanak. Ndai do? Ro ma bapakna omakna mulak karejo jam 6 sore. Hape ternyata adong undangan tu nasida resepsi pernikahan. Jadi holan mulak sambil maridi, sambil mardandan inanta i, sambil dipature mangan ni angka ianakhonna on. Baru dung singkat cerita, hera tonga pitu, sae ma angka ianakhonna mangan, baru ro ma amanta i, beta tu pesta inna, beta. Alai sebelum laho halak i tu pesta, ditonahon ma. Nanti kalau bapak sama mama pulang, semua piring harus bersih. Oke, beres ma inna, singkat cerita, laho ma amanta i dohot inanta i. Ndai do, biasa ma dakdanak. Holan laho ma bapakna omakna, wah, ndang adong diulahon i mancubi piring i, tor nangkok ma sude tu podo ma marhandphone, kan i do? Hape tompu ma, tonga 9 ro ma telepon. Bapak sama mama udah mau pulang, inna kan? Brrr, tor laho ma halak i sude tu kamar mandi manunci piring. Di na manunci piring on halak i, ro ma tulangna. Inna tulangna on. Oi, ndang adong na mangalusi. Beh, ai dia do angka bangso on, ninna roha ni tulangna. Sampe laho tu dapur. Di dapur ba ibereng, belga mancuci piring sude. Beh, asing. Na ro do tondi Porbadia tu hamu, inna tulangna. Songon na ringgas hamu sude. Boasa manunci piring hamu? Ai aha na masa, inna tulangna kan? Isungkun ma tu siampudan, marumur 5 taon. Kenapa kau cuci piring, Amang? Inna. Aha ma alusi siampudan on? Iya, Pak. Tulang. Karena tadi Bapak sama Mama janji kalau kami cuci piring, nanti, apa? Dibawa rondang dari pesta, inna. Itu kan? Jadi, berarti manunci piring i ma ala ni aha? Ala ni rondang. Na paduahon, isungkun ma, ho, boasa manunci piring ho? Tu si nomor dua, sian toru. Ndai do, umur 8 taon. Ro ma, ini tulang. Ini abang ini, na siampudan i, dia cuci piring karena dipuji bapak. Kalau dia cuci piring, bagus, bersih katanya, dipuji-puji. Jadi dia cuci piring, senang dipuji-puji, inna. Oh, i do alasanna ate. Berarti imana manunci piring ala ni aha? Ala pujian. Na patoluhon, ho, boasa manunci piring ho? Inna tu anak umur 10 taon. Itu, tulang. Tadi bapak sama pesan, kalau kami tidak cuci piring, bapak sama mama pulang piring kotor, kami akan dihukum. Oh, berarti manunci piring ala ni mabiar dihukum. Nomor opat, nomor dua sian ginjang. Ho, boasa manunci piring ho, umur 14 taon? Aha ma alus ni imana? Ya sudah peraturan, tulang. Pokoknya peraturannya kalau bapak sama mama pulang, piring harus bersih, berarti ala ni peraturan. Baru isungkun ma siangkangan, boasa manunci piring ho, inna. Aha ma alus ni siangkangan on? Iya, tulang. Tadi bapak sama mama itu udah jam 6 pulang dari kantor. Nggak sempat makan, nggak sempat istirahat, langsung pergi ke pesta. Nanti bapak sama mama baru pulang jam 10 malam, macet lagi di jalan. Kasian, udah capek. Kalau sempat lagi bapak sama mama, harus kena air cuci piring. Marsahit nama bapak dohot omak i. Ai molo marsahit bapak dohot omak, marsahit ma tong hami, repot ma hami. Jadi asa unang marsahit bapak dohot omak i, gabe manuci piring ma hami, inna. Oh, i do hape alasanna, inna. I ma. Amang inang, boi do ibereng hamu, adong rap manuci piring sude. Alai beda-beda motivasinya. Na parjolo tabereng, nangkin siampudan i manuci piring ala ni aha? Mau dapat hadiah. Itu dari luar. Dai do? Adong do jolma beribadah songon siampudan i? Adong do jolma bertobat songon siampudan i? Untuk apa dia bertobat? Untuk apa dia ke gereja? Mau dapat hadiah. Hadiahnya apa? Supaya diberkati. Supaya masuk sorga. Supaya anaknya jadi PNS. Itulah alasan dia. Na paduahon, sian toru, kenapa dia cuci piring? Karena dipuji. Adong do jolma pelayanan asa dipuji? Ada banyak. Na patoluhon, alasan dia cuci piring karena apa? Takut dihukum. Adong do jolma hamu na marminggu ala takut dihukum? Adong, so tung marsahit au, so tung sai pasu-pasu au, so tung na rongko au, so tung idokkon au annon parjahat. Ketakutan yang membuat dia datang ke gereja. Na paopathon, ala ni aha imana manuci piring? Karena peraturan. Sudah peraturan. Adong do jolma marminggu ala ni peraturan? Godang, boasa ho marminggu? Bang ae Kristen au i KTP-ku. Molo Kristen peraturanna ingkon marminggu, ada marminggu ma au, inna. I ma. Bereng hamu ma amang inang. Sian na opat nangkin, sude mangulahon ibadahnya dari motivasi di mana? Di luar. Dari luar hatinya. Itulah Perjanjian Lama. Holan siangkangan i ma na mangulahon manuci piring i berangkat dari mana? Dari kesadaran diri sendiri. I ma, ala ni aha? Holong ni rohana tu bapakna dohot tu omakna. Nga songon i loja ni bapak dohot omak karejo tu hami. Ala ni hami pe hubaen hami ma na denggan tu bapak dohot omak i. Sungkun-sungkunna, adong do hita na marminggu sonari on, ro marminggu ala ni aha? Ndang ala ni naeng masuk surgo, ndang ala ni mabiar masuk naroko, ndang ala laho dipuji, ndang asa dibereng jolma gabe ndang beragama. Tapi karena apa? Karena begitu besar kasih Tuhan dalam hidupku. Adong do hamu na songon i? Toho? Ah, masa? Antong mauliate ma ate. Iya. Iya. Makana bereng hamu ayat 34. Ini jangan salah dipahami. Jadi ndang pe poda ni sahalak donganna manang dohononna tu anggina songon on, tanda hamu Jahowa, tanda hamu Jahowa, nggak perlu. Dalam bahasa Indonesia dikatakan, nggak perlu lagi orang mengajari sesamanya. So tung talapati, antong unang adong be PA, pandita unang be mangajari, ndang i lapatanna ate. Tapi pesannya apa? Kalau udah di Perjanjian Baru, nggak perlu kau suruh-suruh orang. Atau kebalikannya, nggak perlu kau disuruh-suruh orang untuk berhenti merokok. Nggak perlu kau disuruh-suruh istrimu untuk apa? So mangalang saksang. Nggak perlu disuruh-suruh oleh istrimu untuk apa? Untuk tidak begadang. Harus dari kesadaran diri sendiri. Itulah Perjanjian Baru. Jadi molo i do tanda ni Perjanjian Baru, firman-Nya dibuat di dalam hati kita, sehingga kita melakukannya dari rasa cinta kita kepada Tuhan. Sungkun-sungkunna, kita sekarang hidup dalam cara beribadah kita, Perjanjian Lama atau Perjanjian Baru? Songon na maoru suara i. Anggo nangkin kompak do mandokkon aha? Perjanjian Baru. Amang inang, molo toho hita Perjanjian Baru, sogo pe taho rohanta tu pandita i, kita akan datang ke gereja. Boasa mengkel hamu? Molo toho hita di Perjanjian Baru, nata pe nga sai korta, kita tidak akan pulang. Kita menyuruh Tuhan mendengarkan kita, tapi kita tidak mau mendengarkan Dia. Bege au Tuhan na markoor on. Habis i mulak, ndang perlu hubege ho. Berarti dia beribadah untuk apa? Songon anak nomor tolu i, asa dipuji. Ah, parkoor do imana bah, inna. Ah, sangsi au. Gabe sibahasa do annon hubereng on. Tapi seruan pertobatan, lahir baru, i ma makna ni lahir baru. Perubahan, perubahan perilaku bukan dalam tampak luar, tapi betul-betul dari dalam. Motivasimu dari dalam. Karena apa? Karena Tuhan sudah begitu baik sama aku. Karena sudah begitu besar kasih Allah akan dunia. I do nangkin jamita i. Ai songon on do holong ni roha ni Debata tu portibi on, i ma. Karena sudah begitu besar kasih Allah kepadaku, maka aku pun mau melakukannya. Bukan lagi karena aturan, bukan lagi karena mau masuk surga. Tumagon ma ndang masuk surga au, asal ma huhaholongi Debata. Na ringkot tu au, ndang masuk surgona i, alai mangkaholongi Debata do. I ma lahir baru. Jadi ndang soal na gondrong gabe pendek obukna, daong. Ai naung laho do amang i hubereng. Ndang i, banyak. Dan kita gampang. Ai, unang. Molo sahat no sian hamu da. Molo sahat sian hamu. I ma. Kita gampang, makanya Shakespeare udah mengingatkan kita dari abad ke-18, the world is stage, dunia ini panggung sandiwara. Banyak orang bermain sandiwara dan tanpa sadar, saking seringnya dia bersandiwara kepada orang, dia tidak sadar dia sudah bersandiwara juga kepada Tuhan. Seakan-akan dia baik, padahal tidak. Gong 2000 udah mengingatkan itu. Dunia ini panggung sandiwara. Ceritanya mudah berubah. Annon pe talanjuthon. Tabo do lagu i. I ma amang inang. Maka Tuhan meminta dari kita pertobatan. Apa itu pertobatan? Berbuat apa pun kepada-Nya, berangkatlah dari rasa cinta. Karena apa? Karena memang Dia sudah mengasihi kita. Na parpudi ma, aduh tahe. Sude do porlu sijamitahon ate. I do, goar ni minggu on jamitahononton, epistel porlu, jamita on pe ganjang sampe 17 ayat. Alai na parpudi ma, da. Apa arti karena begitu besar kasih Allah? Apa definisinya kasih Allah itu dibilang besar? Apa, amang inang? Ada yang tahu? Saya kasih tahu. Au manungkun, au mangalusi. Tenang ma hamu. Kasih Tuhan besar bukan soal kuantitas, tapi soal kualitas. Apa itu kualitas kasih yang dikategorikan sebagai besar? Amang inang, ada dua biasanya cara orang mengasihi. Yang pertama, dia mengasihi sesuatu karena sesuatu itu pantas dikasihi. Sesuatu itu mahal, sesuatu cantik. Inang, husungkun ma jo tu ho, tu hamu. Adong do di lamarimuna sada abit na ummarga sian abit na asing? Adong? Holong do rohamuna tu abit i? Oh iya, ndang boi dipinjam i kan? Inang, koor Debora. Letare. Debora. Adong do inang di lamarimi tas na ummarga sian tas na asing? Ungholong do roham tusi? Ndang pola. Es. Anggo i nga huboto. Ala amanta do ra manuhor i. Amang, adong do di lamarimi jam tangan yang lebih mahal dari jam tangan yang lain? Manang adong, anggo amang Marpaung on memang. Adong do di jabum mobil na ummarga sian mobil na asing? Molo adong, ungholong do roham tusi. Karena apa? Karena dia lebih pantas dikasihi dari dirinya sendiri. Jadi itulah satu model orang mengasihi. Dia mengasihi sesuatu karena sesuatu itu memang pantas dikasihi, mahal. Tapi ada model mengasihi yang kedua. Dia mengasihi sesuatu bukan karena sesuatu itu pantas dikasihi. Kasih aha ma i, bahkan sesuatu itu jorok, jelek, birong, kotor, bau muse. Idia ma i, mulak ma inanta sian kantor. Holan dibereng dope, nga tor ro anakna marlojong i. Hape di na marlojong anakna. Lai do. Bah, sambil dibuat ma pampersna i, gok isina. Baru adong angka 11 ison. Ba, songon i ma kotorna, inanta on bagak, alai marhua do. Eh, jangan, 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 inna inanta i do. Daong, marhua do. Itiop, ihaol, ium ma i, isi ma monna ium ma i. Kenapa? Iya, karena dia sayang, bukan karena sesuatu itu pantas disayangi, tapi karena sesuatu itu, karena dia memang menyayangi sesuatu itu bukan dari dirinya, tapi dari hatinya sendiri dia menyayangi. Maka itulah definisi kasih yang besar. Molo burju ho amang tu na mora, ndang balga dope holongmi. Alai molo burju ho tu jolma na so boi mambalos burjumi, di situlah dikategorikan kau memiliki kasih yang besar. Itulah artinya begitu besar kasih Allah akan dunia ini. Karena apa? Karena tidak ada sedikit pun dalam diri kita yang layak untuk dikasihi. Banyak di surga sana malaikat yang lebih ganteng dari kita, yang lebih cantik, yang lebih harum, lebih pintar, lebih semuanya. Tapi kenapa dia harus datang ke dunia ini mengasihi kita yang jelek ini? Karena kasihnya bukan dari kita, tapi dari hatinya sendiri. Dia memang mengasihi kita dari dia. Itulah karena begitu besarnya kasihnya kepada kita. Bukan karena kita layak dikasihi. Maka kasihi jugalah dia untuk semua kasihnya yang besar itu kepada kita. Berbuatlah, beribadahlah, bukan supaya, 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 tapi apa? Karena Tuhan sudah begitu baik sama aku. Molo markoor pe ho, molo ro pe annon panitia pembangunan mangalehon kupon, unang pola dokkon, ai ndang wek nami on, ninna kan? Ndang, unang pola. Lakukan, molo daong, daong, molo olo, olo. Alai molo pe diulahon ho, dokkon ma ala naung burju Tuhan i tu ahu, ahu pe huulahon ma ulaonna i. Dan ada satu lagi kebaikan Tuhan. Coba di ayat 17. Yang terakhir, amang inang, ai ndang disuru Debata Anakna i tu portibi on asa umuanna hita, naeng paluaonna portibi on. Dah, husungkun ma jo tu hamu amang inang. Tuhan naik ke surga untuk apa? Menyediakan tempat bagi kita. Menyediakan tempat bagi kita. Berarti syaratnya apa? Kita harus bertobat. Pertanyaannya, dia sekarang lagi kerja nggak menyediakan tempat bagi kita? Kita udah bertobat belum? Belum, tapi dia tetap kerja menyediakan tempat bagi kita. Ro ma sibolis i manungkun, boasa ibaen ho ingananna, ai so bertobat dope ibana? Songon i dope panghalahona. Aha ma didok Tuhan i? Saya percaya dia akan bertobat. Walaupun sekarang dia tidak bertobat, saya akan tetap bekerja menyediakan tempat baginya, karena saya percaya suatu waktu dia akan bertobat. Sekarang pertanyaannya, sia-siakah pekerjaan Tuhan itu menyediakan tempat bagi kita? Toho do? Jadi bertobat do hamu sebelum mate? Pahatop ia alusi gabe mabiar ahu. Boi do dapot rohanta amang inang? I ma balga holong ni roha ni Debata tu hita. Dia belum sedikit pun belum melihat perubahan sama kita. Gak ada harapan bahkan. Jala lam leleng, lam matua, lam dao. Lam matua, lam dao, tapi dia tetap kerja menyediakan tempat bagi kita. Dan iblis bertanya, "Kenapa Tuhan? Dia bukan makin baik, dia makin-makin jahat." Tapi apa kata Tuhan? "Saya percaya dia akan baik." Pors rohangku, muba do ibana. Apalagi dung dibege jamita di Pandita Pasaribu nangkin, anggo i muba nama. Selamat memasuki Minggu Prapaskah. Lakukanlah buah pertobatan. Apapun perubahan dalam diri kita, lakukanlah itu karena cinta kita kepada Tuhan, bukan karena motivasi dari luar diri kita. Tuhan memberkati. Amin. Mauliate ma ale Amang, di hatam na boi hutangihon hami. Masuk ma hami tu Minggu Prapaskah, joujou tu hamubaon ni roha. Asa lahir baru hami Tuhan, lahir baru marlapatan, melakukan cara beribadah dengan metode perjanjian baru. Berangkat dari cinta kasih kepada Tuhan, motivasi dari dalam batin sendiri, bukan karena motivasi dari luar diri kami. Banyak orang beribadah Tuhan, tapi bukan berangkat dari cinta kepada Tuhan. Engkau telah begitu besar mengasihi kami. Ketika kami tidak layak dikasihi, di situlah Kau mengasihi kami. Ketika kami masih jauh dari pertobatan, di situlah Kau telah menyediakan tempat bagi kami. Engkau percaya kami berubah. Tapi banyak dari diri kami sendiri, Tuhan, kami sendiri nggak percaya kami bisa berubah. Tapi Kau tetap percaya bahwa kami akan berubah. Alai tolong ma hami Tuhan, urupi ma hami, asa unang marisuang pambahenanmi di hami mangkaholongi dirinami. Muba ma hami Tuhan sian Tondi Porbadia. Mangasahon goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen.